hablaremos sobre la presión arterial y los métodos que se usan para la toma de presión. Antes de empezar a hablar sobre los métodos, es muy importante tener en cuenta el concepto de presión arterial. ¿Qué es la presión arterial? Pues la presión arterial es la fuerza que ejerce el fluido sanguíneo, es decir, la sangre, sobre el endotelio de las arterias en el momento de la circulación. Actualmente se reconocen tres métodos de la toma de presión. Principalmente se encuentra el método de palpación, el método de auscultación y el método combinado, en el cual se encuentra el método de palpación y el método de auscultación juntos. Al momento de la toma de presión hay que tener en cuenta muchos aspectos, como por ejemplo que el paciente se encuentre en una silla totalmente erguido, con su espalda pegada al espaldar, que sus pies estén tocando una superficie y los pies se encuentren descruzados, que el paciente no haya realizado actividad física por lo menos 30 minutos antes, que no haya ingerido algún tipo de alimento que pueda alterar nuestra presión sanguínea. Se le pregunta también que si tiene o sufre de hipertensión o tiene alguna correlación familiares. Principalmente vamos a hablar sobre lo que es el método palpación. ¿Qué nos va a indicar el método de palpación? El método de palpación básicamente nos va a indicar la presión sistólica. En este método nada más vamos a necesitar la ayuda de un tensiómetro. Nuestro tensiómetro debe estar totalmente calibrado, debemos ver si es de la medida del brazo de nuestro paciente. Hay que tener en cuenta que este hay que ubicarlo 2 centímetros por arriba de la articulación del codo. Además que cuando lo pongamos debe caber aproximadamente 2 dedos de nuestra mano para que no haya una compresión mucho mayor al momento de insuflar. Aquí tenemos lo que es nuestro tensiómetro. Este tensiómetro nos indica el lugar en el cual que tenemos que poner nuestra arteria braquial. Entonces se le indica al paciente que estire su brazo levemente flexionado sobre una superficie a nivel del corazón para que no haya, alguna influencia debido a la gravedad. Ubicamos nuestra arteria braquial 2 centímetros por arriba de la articulación del codo. Verificamos que nuestro brazo esté totalmente desnudo. En caso de que haya una manga, se sube o se dobla. Y que 2 dedos quepan al momento de cerrar el brazalete. Para la toma, el método de palpación es muy importante que primero identifiquemos el pulso radial. Una vez identificado nuestro pulso radial, vamos a empezar a insuflar lo que es nuestro brazalete para tomar la toma de presión sistólica. Verificamos que nuestra perilla se encuentre totalmente cerrada para que no haya una salida de nuestro aire. En la toma del método de palpación, ¿qué es lo que vamos a identificar? Cuando tengamos presente nuestro pulso radial, vamos a empezar a insuflar hasta el momento en el que ya no lo sintamos más. Cuando no lo sintamos más, insuflamos por 20 milímetros de mercurio más en nuestro manómetro y vamos a empezar a soltar nuestra perilla. Al momento en el que la presión radial o el pulso radial vuelva a sentirse, esa es nuestra presión sistólica. En este caso, nuestro paciente, su presión sistólica fue de 110. Nuestro segundo método es el método de auscultación. Este método sí nos va a identificar lo que es nuestra presión sistólica y también nuestra presión diastólica.
¿Qué materiales vamos a utilizar en este método? Pues vamos a utilizar lo que es nuestro tensiómetro y también nuestro fonendoscopio. Aquí está nuestro tensiómetro y como ya se ha mencionado anteriormente en el video, vamos a hacer la toma de la presión arterial del brazo izquierdo. En este punto vamos a identificar nuestra arteria braquial. Nuestro segundo elemento es el fonendoscopio. Tenemos que tener muy en cuenta que tenemos que ubicarlo las olivas hacia la parte interna de nuestros oídos. La campana debe ubicarse a nivel de la fosa anterior de la articulación del codo. Recordemos que nuestra perilla debe estar totalmente cerrada para que no haya una salida de aire. En este momento, la toma de presión del método auscultatorio nos da lo que es la presión sistólica y la presión diastólica. Al momento en el que escuchamos con nuestro fonendoscopio los sonidos de Korkov, vamos a identificar que el primer sonido que se manifieste va a ser nuestra presión sistólica, mientras que los últimos o el último sonido que se manifieste nos va a indicar nuestra presión diastólica. En este caso, nuestro paciente tiene una presión normal de 110/70. Nuestro último método es el método combinado, en el cual se encuentra junto el método de palpación y también el método de auscultación. Para esto vamos a necesitar lo que es el tensiómetro y también nuestro fonendoscopio. Para este método vamos a utilizar lo que es nuestro tensiómetro y nuestro estetoscopio. Le vamos a pedir a nuestro paciente que nos haga el favor de sostener la campana sobre la arteria braquial mientras nosotros identificamos el pulso radial. Este método podemos palpar y también escuchar nuestra presión sistólica. Palparla al momento en el que el pulso radial vuelve y escucharla en el primer sonido de Korkov con nuestro fonendoscopio. La presión diastólica la podemos escuchar con los últimos sonidos de Korkov y también verla en nuestro manómetro.